Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. MS Ihsan óilde hala jontis óiye de manúic, hala jontis óiye de biyarimma ruki ókkol zará asé, tarár hañsé fottí uggúa maincé fúniyaré foóñsai diyon. Ze manúiccúne thiañ foicár maiddome ocút hái nofarér, lak lak thiañ hóssa gorí, 1 lak thiañ, 1.5 lak thiañ hóssa gorí ocút hái nofarér, MSF ottú yó ocút firi nofar, duré dare yó forikká dibálla zai nofarér. Toi bicí neháyet gorib manúic asé de, tará zeta zendilla endilla manúic hodún gurufe gurufe thiañ tulí, egana gucúttu thiañ foicá tulí tulí, honomikká bolo holo hórai nofarér, ek botolor ocút 30,000 thiañ hái nofarér. Héndilla maincólla tiní botol ocút, 3 macor ocút, yátoba ocút háibar agor forikká, ocút háiye baade forikká ziín asé híin, total 3 mac miliyaré 20,000 thiañr bútore, 20,000 thiañ loi ek botol ocút ó faa nozá, zobana ibár mazé. 20,000 thiañ loiyaré tiní botol ocút, 3 macor ocút diya zaibó firi. Zará bicí norom thiañ foicá loiyaré norom manúic asé, zetará bicí ocóhai manúic asé, gorib manúic, ítararé diya zaibó, biyarimma ínoré. Ar óiya noóiya manúic, de asé biyaramor noóiyaré óiye buli hoiyaré endilla hono súrait ailé ítararé diya nozaibó. Toi zará de asé sóiyi háibarlla ufozokto óiye, ítararé ocút íba firi báfe diya zaibó. Te ítararé uggúa nombor dir, nombor íba ammár WhatsApp asé, WhatsApp loiyaré zugazug gorí faribá. Kol mariyaré zugazug gorá nozaibó. Nombor gán óilde 01857740566. Thíkana óilde Leda esteconor Borigattalar uttor dhákottún, Leda Ibni Abbas bor modorosar mosjidor cúda fossím bace, Leda Ma Mediku. Yían ammare dhaktoror ofis asé, cembar asé, yían táile dol óit faribá. Ar ze honó uggúa biyarimmattún dhaktorolla daháite honó visit diya noforibó. Zará bicí neháyet gorib manúic asé, ítararé yó firi báfe zeddúr fare eddúr ocút óite, dhaktor óite beggín firi giya gorá zaibó. Fottí kiyólla no. Bicí ocóhai, bicí neháyet gorib asé de ítaralla. Toi zará de asé message yián fúinno uá, ítara zará gorib manúic duk fadde asé, tarár hañsé foóñsai dibaille bála óibo. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.